Icya mbere, Mwami Mana, turagushima wowe watugejeje aha gushika kuri uno mwanya. Mwami, wowe waturamuye mbese ukanatwiriza ubu unye. Mwami, byabaye byose tubikeza wewe Mana. Wewe Mwami Mana, wewe wemeye kutubwira ku musaraba, ukatubambirwa, mbese ukanadukubita, ukanasesa amaraso ku bwacu. Wewe mucunguzi wacu, niwe muvyeyi wacu. Ibyo dukora byose tubikora tubizeza wewe Mwami. Nanone Mwami, kubona naje ngaha, benshi bagiye bavuga ati ubusabira mu gisagara ntacaronka, ariko jewe Mwami Mana ndagushima, ubu naje gusabira ahantu mu ishyamba ntuje kumbura. Ibyo ndagusaba ngira urabimpa. Ndagusabye ntekanye ku mutima ntuje, ariko ibyo ngiye kugusaba Mwami, ndagusabye ngo Mwami Imana ubimfashemo. Sinje kugusaba nshaka itunga, wapi. Mwami Imana, ntegereza wumve ijambo ryanjye riri ku mutima. Kumbure n'abafana banje n'abawe Mwami bagire ko bumviriza icyifuzo cyanjye. Icya mbere, Mwami Imana, umuhanzi wacu ORG Orege, ni ukuri kw'Imana Mwami, urabona amategeko yarashoboye kumwifatira. Ubu unya ari mu minwe z'inzego. Mwami, ndagusabye nanone Mwami, naje ngaha anye kugira ngo ndagusabire, ndamusabire, ndamusengere, ndamufukamire, mbese Mwami n'abandi turi kumwe, Mwami Imana, bamufatire ku mavi bamusengere. Mbese Mwami Imana, umwami dusenga dushimira, Mwami uzomukure muri karya kazu yugaraniwemwo. Ahari aratuntuwe, umwijima arimwo ntumuberewe neza. Ibaze Mwami kuba uri ahantu utari kumwe n'abavyeyi bawe, birateye igongwe Mwami. Nanone ngo jewe Umwami nanje ku bwanje, nawe ni umuhanzi, nanje ndi umuhanzi, ibyamubayeko nanjye byombako. Kandi ibyamubayeko si ngombwa ngo tubijemwo tubishavuriremwo. Nk'uko Mwami Imana nawe uri umunyakigongwe, ndashaka ngo natwe tube abanyakigongwe Mwami. Mbese abamufise nabo abanyakigongwe bakorere mu mitima yabo, binjire muri mpwemu yera, bashyire muri mpudu yera Mwami, bazana ubashyire mu mitima yawe, bashyire mu ntoke zawe, bakore ku mitima yawe, kugira ngo Mwami Imana bashobore kurekura umuhanzi wacu ORG Orege. Natwe Mwami si uko twamwanka, ni uko twamukunda, naho tudakundana twese Mwami, ariko wonye ibyamubayeko nanjye byoshobora kumbako. Ntacyo dusana, ariko nta nahanzi, ariko ku byamubayeko byarambabaje. Mwami Imana, tumugirire ikigongwe, ku byamubayeko ntazongera. Nyimba ari uko yafashe idini nabi rya Ekereziya Gatolika Nyeranda, ariko Mwami Imana ndibaza ibyamubayeko ntazosubira. Jewe naje kugusabira ngaha anye mw'iri shyamba jenyene. Kumbure Mwami n'abandi bantu bamwipfuriza inabi, Mwami, ubu unyu baje mu mitima yabo, kugira ngo twese tube bamwe. Mwami Imana, tuzobona ubwami bw'ijuru gute tukiri abanyabyaha? Mwami Imana, tuzohura nawe gute? Tuzobana nawe gute? None Mwami Imana, kugira ngo tuzobane nawe, dukorere mu mitima yacu. Kuvuga ngo kudukorera mu mitima yacu si uko umuntu uwo mushyira ahantu mu mwijima. Mwami, ndagusabye ngo Mana wewe dusenga umurekure, umuyobore mu bwami bwawe, umwugururire ahari arijiriwe, ahari ntamerewe neza. Mwami Imana, mushyire mu ntoke zawe ngo umwugururire, abe haryohewe, abone abavyeyi biwe. Natwe Mwami biratubabaje, kumbura ibyamubayeko ntibizongera kumubako. Rero Mwami Imana, kubona naje ngaha, narinje kugusaba iki icari ku mutima wanje nico. Kumbure Mwami Imana, nashaka ngo ugire ico udufashije ku muhanzi wacu ORG Oreg. Nanje bizoshobora kumva ko kw'izina rya Maybe murambabarira. Abamwanka n'abamukunda mwese mugire icyifuzo cyiza ku mitima yanyu. Mbese twese tuzohurira iwacu mu ijuru, inzira yacu iri mu ijuru. Mana rero, kubona ndagusenze, ibi byose ndabituza ku nkomezi zawe. Aha hose nahageze ku bwawe, nshoboye kugusenga mu izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Mana, tuzosubira ubugaruka umuhanzi wacu Orege tumubone yagarutse mu rugo rwiwe, nawe abe aryohewe nk'abandi bantu. Urakoze Mwami.